وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Minggu semalam kita sudah habis membicarakan tentang maksiat zahir. Nah, jadi kita menyambungi minggu ini masuk kepada yang batin pulang. Masalah yang di dalam, ya, yang batin. Dan pada 10 bab yang mengandung akan sifat kecelaan, yang 10. Jadi akan kita bahas nih, ada 10 yang dihadap nih. Ketahui olehmu bahwasanya qalbun, hati nih, itu adalah bagi 2 makna. Jadi ada 2 makna qalbun nih, hati nih, ada 2 maknanya. Qalbun jasmaniyun, yang pertama qalbun jasmaniyun, yaitu daging yang ditaruh di dalam dada sebelah kiri yang menyerupai ia akan jantung pisang, dan yaitu daging yang tertentu di dalamnya ada lubang, dan di dalam lubang itu ada darah yang hitam. Nah, ini ngarannya qalbun jasmaniyun. Nih ya, di dalam dada kita nih ada ngarannya hati. Itu yang pertama, ujar Sidin nih. Makna qalbun yang kedua, qalbun ruhaniyun, yaitu sesuatu yang harus, sesuatu yang halus lah, yang mengetahui dan yang mengenal dan yang mendapat daripada manusia, dan ia hakikat manusia. Nah, ini ngarannya qalbun ruhaniyun, hakikat daripada manusia. Dan ia juga yang dihadapkan kepadanya perkataan, dan ia juga yang disuruh dan yang dilarang, dan ada bagi sangkut paut dengan qalbun jasmaniyun. Dan sesungguhnya tercabang kebanyakan akal manusia itu pada mengetahui sangkut paut antara keduanya, karena persangkutan keduanya menyerupai akan persangkutan aurat dan jasmani, atau persangkutan yang memakai perkakas dengan perkakasnya. Nah, jadi nangarannya nang dimaksud ujar Sidin ini hati nang akan kita bahas ini, yaitu qalbun rohaniyun, ya kan? Hati nang kayak di sini kan ditaruhnya Sidin. Dan apabila disebut akan jantung di dalam kitab ini, maka dikehendaki makna yang kedua. Nah, jadi apabila ada di dalam kitab nih disebut akan jantung atau hati, itu maksudnya ujar Sidin adalah qalbun rohaniyun. Karena ada apa garang qalbun rohaniyun itu? Dan ialah yang dikehendaki dengan firman Allah Subhanahu wa taala, qulir ruhu min amri rabbi. Artinya, bersabda olehmu wahai Rasulullah, bermula ruh itu daripada perkara Tuhanku. Jadi nang hanya tahu ruh itu hanya Allah Subhanahu wa taala.
Pendeknya ujar sidin, qalbun dan roh dan napas ketiga-tiganya satu makna. Nah, pada salah satu daripada segala makna ketiga-tiganya berkata akan dia oleh Hujjatul Islam Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Nah, jadi yang akan kita bahas nih bukan qalbun jasmani, tapi nang dikehendaki nang kita bahas kena di dalam kitab ini ialah qalbun ruhani. Ya, qalbun ruhaniun. Apa itu? Iya roh. Roh itu iya hati, hati itu iya napas. Nah, itu beda lawan nang jantung nang di sini lain. Cuma ada aja bang hubungannya tuh, ada aja hubungannya. Ya kebiasaannya kita mau sakit hati masih kasih ini yang mana. Nah, ya kan. Nah, ini. Kemudian lazimi olehmu, ujar Imam Ghazali ini, akan memelihara jantung engkau, artinya hati dan roh, daripada segala kelakuan yang dicela seperti kibir atau takabur dan ria, dan akan menghiasinya dengan segala kelakuan yang dipuji seperti sabar dan merendah diri. Nah, itu contohnya. Jadi kita disuruh oleh agama, bahkan wajib hukumnya fardu ain. Nah, dikira kita kan nang fardu ain ini hanya sembahyang, hanya puasa, hanya berzakat, ya kah? Ada lagi kewajiban namanya kewajiban hati kita. Nah, kewajiban di dalam hati kita ada. Apa? Ya tadi berupa ngarannya sabar. Nah, itu dalam hati itu. Apabila ada sabar sih malah berdosa. Nah, ya kah? Apalagi seperti merendah diri, tawadhu. Nah, seperti tawakal, kayaknya. Apabila ada bertawakal kita lawan Allah Ta'ala berdosa. Bertawakal misalnya kepada gawian. Nah, nih banyak mana kita apabila aku kada begawi ya dapat duit jar. Nah, itu hati-hati kita tak salah kita. Tuhannya bertawakal kepada gawian. Iya kan? Ini kita merujuk kepada nabangannya kepada tauhid kita tadi. Kan ada belum yang dibacakan sifat-sifat nang diharuskan kita dan diwajibkan kita bersifat tawakal. Kan banyak pakakas lagi kita nang harus, iya kah? Nang harus kita belajar, iya kah? Supaya mudah-mudahan ujar orang kayak orang bahari, iya kah? Nang kayak orang bahari tauhid pacah aja, iya kah? Anjak Allah mahasih sidin dia tauhid pacah, iya kah? Napa garang maksud tauhid pacah tah? Paham itu aja, paham lawan sifat nang 20 biarkan hafal. Nah, biarkan hafal, hamun hafal bagus lagi, tapi nang dimaksud pacah sifat 20 itu mengerti dan kawal mengamalkan itu marni pacah. Biar hafal misalnya ke 20-nya lawan apa mustahilnya, lawan nang wajibnya, ya kah? Lawan nang apa lagi? Nang 20 wajib ya kala, mustahil 20 nang harus satu bagi Allah ya kala, yang wajib bagi Rasul 4 ya kala, nang mustahil bagi Rasul 4 juga, nang harus satu. Nah, jadi 50 aqidul iman enggak tah? Nah, itu tuh sekali 50-nya itu dipaham, itu namanya pacah. Nah, pacah sifat 20. Ya, mun sekadar hafal aja burung tiang kan bisa apa? Mun dilajarinya bisa. Burung tiang. Assalamualaikum ya lah. Nah, amun sekadar hafal aja ya burung kan bisa. Cuma kita kadang nang dikehendaki kita kadang nang itu. Mudah-mudahan kita tahu di ilmunya dan kawa ma'amalakan tunggal bigian, supaya jangan sampai nang kayak burung tiung aja teh.
bisa pandai aja ya lah, cuma amaliyahnya kada bisa itu.